Ok, mbuo taux ziangh hoc oc, mbuo bungx mbuo phone faix mingh oc, mbuo phone ndau wuov, mbuo mv zuqc bungx daic, mv baac mbuo bungx faix mingh. Mbuo taux ziangh hoc zoux leiz-baaix ndau wuov. Mangc gaax mbuo oix zipv taux mbuo nyei mienh muoz-doic yiem go yiem fatv meih mbuo daaih daauh nzunc caux mbuo zoux leiz-baaix nor, maaih naaiv tov souv jiez sin oc. Mbuo dorh duqv dauh daaih oc. Mv deix maaih deix, youz meih souv jiez sin. Mbuo daaih jiex aqv. Ok, ok. Mv baac se mbuo daaih caux jienv ninh mbuo yietc jauv. Laengz zingh. Ih zanc mv deix se maaih dauh yie ganh nyei domh nauz nyei nyaam nyei gorx. Ninh nyei mbuox heuc wuov Fu'zoih domh mienh mbuox, fu'jueiv mbuox heuc hnyouv Cih Jien nor. Ninh mbuo yiem wuov Visalia daaih, ninh mbuo caux yie mbuo mingh camp wuov liuz, ninh mbuo daaih nziaauc mbuo nor. Laengz zingh meih mbuo oc. Laengz zingh meih mbuo daaih nziaauc mbuo. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai oc. Ih hnoi naaiv maaih camv norm dorngx mienh mingh ndau wuov gengh buatc zoqc gauh oc. Baac se maaih mbu'ziex mbuo daaih zoux mbuo nyei oc. Yie mbuo mingh camp se ndau wuov muonh nyei lorqc. Yie mbuo nyei bueix nyei dorngx se daaih kuh yiem nyei. Ih zanc ninh mbuo zoux daaih ndau wuov benx wuov cabin, yietc norm biauv naaic bueix duqv hietc laanh mienh, biei norm wuov bunk bed wuov, maaih dauh bueix gu'nguaaic, maaih dauh bueix ga'ndiev. Baac mbuo naaic zorpc jienv naaic nor, maaih deix zouv zuoqv daaih nor, mbuo ziouc mv mangc oix orqc. Mbuo mv zorpc jiex mienh nor, mbuo mv hiuv duqv, mbuo yietv zorpc nor, mbuo se hiuv. Mbuo gorngv deix jatv nziaauc, tov zuiz dongh meih mbuo caux yie mbuo bueix wuov deix wuov lorqc daaih. Meih yaac njaanh, yie yaac njaanh daaih fih hnangv nyei daaih. Mv nangc duqv njormh. Yaauc nyei se mbuo mv zanc-zanc mingh orqc. Ziex hnyangx se daaih duqv mingh buangh nzunc ndau wuov, gengh ndau wuov yaauc nyei. Yaac mbuo mingh liuz zuotc duqv ziex nyungc orqc. Dorh mbuo hmuangv doic, dorh mbuo jiu-baang doic se daaih, mbuo daaih zuotc daaih longc zoux miuc, mbuo mingh zoux ndau wuov daaih bun mbuo hmuangv doic fai bun mbuo jiu-baang ndau wuov dorh hmuangv doic dorh jiu-baang ndau wuov maaih ziex nyungc orqc. Mbuo se zoux longx nyei jauv hnangv, mv zeiz mingh hoqc zoux waaic orqc. Hnangv nor se maaih ganh dauh nor mbuo ndau wuov daux gaux koi ziangh hoc orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo jiu-baang doic caux mienh muoz doic ih hnoi maaih deix yaac yiem go nyei daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Meih Ziouv goux jienv yietc zungv duqv Ziouv baengh orn yie mbuo ih ndorm mv gunv maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziouc meih Ziouv bun yie mbuo duqv yuoqv, maaih ziouc bun yie mbuo duqv juangv. Nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih se longx haic, Ziouv aac. Yie mbuo oix fu-sux meih, meih yaac ziux goux yie mbuo duqv Ziouv baengh orn. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix maaih baengc yiem biauv, maaih deix yaac yiem hungh morc, maaih ziex norm dorngx. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix, meih Ziouv ziux goux ninh mbuo yaac bun ninh mbuo baengh orn nyei mienh, baengh orn nyei nzuonx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac ih hnoi taux da'faam norm dorh nzung nyei guanh, meih Ziouv bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo dauh dauh hnyouv, bun yie mbuo hoqc daaih an yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo longc yietc liuz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo oix koi norm ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mv diuh gorngv yie haiz Ziouv nyei singx-qiex oc. Yie haiz Ziouv nyei singx-qiex, heuc yie oix zuqc gamh daaih yiem Ziouv dangv jaax ninh nziaamv liouh cuotv. Naaiv nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Tov Ziouv korv-lienh yie ih zanc daaih jiex yiem Ziouv dangv jaax nyei singx nziaamv, nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaix maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laic loh, haih nzaaux Yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv, nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv, nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaix naaiv singx nziaamv, duqv hingh laaix Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaix Yesu nyei njoux en, maaih hatc maaz maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv, nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Zanc diuh gorngv zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx maaih Yesu haih zorqv longx hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih ndie-sai hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Yesu zoux ndie-sai ei duqv hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih fin-saeng hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx Yesu ninh ganh njaaux duqv zien doz-leiz. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih mienh haih hnamv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx maaih Yesu ninh nyei nziaamv nzaaux duqv zuiz. Zien zeiz ninh, zien zeiz ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnamv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Yie nyei Yesu ninh za'gengh maiv guangc yie. Zien hnamv yie, zien hnamv yie. Hnoi-hnoi Yesu gouv jienv gunv jienv yie mbuo. Zien gouv jienv, zien gouv jienv. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnamv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Ok, nzunc mbuo ndau wuov zueiz duqv nyei oc. Ih zanc diuh gorngv mienh hnyouv waaic, waaic taux ndoqv. Mienh hnyouv waaic, waaic taux ndoqv, maaih hmuangv oix buangh nzengc. Maiv haih jiex, maiv haih zorqv, kungx oix zoih yungh daaih. Zuangx mienh mingh tov Yesu, ninh haih njoux taux daauh. Gunv nyiemc zuiz kaux Ziouv en, zuiz ndaamv Ziouv tutv njiec. Mienh nyei hnyouv laaic hlo haic, meih ganh nzauh maaih nzengc. Za'gengh jiex, za'gengh waaic, Yesu nziaamv haic nzauh. Zuangx mienh mingh tov Yesu, ninh haih njoux taux daauh. Gunv nyiemc zuiz kaux Ziouv en, zuiz ndaamv Ziouv tutv njiec. Mienh hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, ganh maiv noic duqv maux. Zien-zien naanc hnangv ging-sorng, Yesu haih huaax nqoi. Zuangx mienh mingh tov Yesu, ninh haih njoux taux daauh. Gunv nyiemc zuiz kaux Ziouv en, zuiz ndaamv Ziouv tutv njiec. Laaix baamz zuiz hnyouv butv baeng, meih ganh mangc maaih cuotv. Baeng hniev haih butv duqv lauh, nyiemc zuiz. Zuangx mienh mingh tov Yesu, ninh haih njoux taux daauh. Gunv nyiemc zuiz kaux Ziouv en, zuiz ndaamv ziouc duqv njiec. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac. Loz-hnoi mbuo maaih joux waac gorngv, haaix dauh gorngv waac mv ziangh horngh, douc jaav waac fai gorngv waac-huv, ninh mbuo heuc i maengc nzuqc nor, laanh mienh mbuo yaac gamh nziex. Ih zanc Tin-Hungh nyei waac gauh laic jiex i maengc nzuqc nor, mbuo zuqc gamh nziex. Haaix nyungc mbuo zuqc gamh nziex? Mbuo yietc zungv faaux. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laic jiex i maengc nzuqc laaih, haih zoux bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv daauh, sienx duqv mbuo nyungc mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh tengx mbuo, za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laic jiex i maengc nzuqc laaih, haih zoux bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv daauh, sienx duqv mbuo nyungc mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo, za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Nzunc mbuo baaux taux nqa'haav laai wuov diuh, tov yietc zungv aengx souv jiez sin caux yie mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo yietc zungv juangc jienv baaux, mbuo sin zaangc maaih zeqc naanc maaih haaix nyungc, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo njangx cuotv mingh oc. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv, njangx cuotv mingh. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc cuotv, an jienv Ziouv nyei buoz-nziaamv. Haa^le^lu^yaa, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv, njangx cuotv mingh. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv, njangx cuotv mingh. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc cuotv, an jienv Ziouv nyei buoz-nziaamv. Haa^le^lu^yaa, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie nyei nzung dorng nzengc mbuoqc naaiv, mbuo zueiz duqv. Laengz zingh mbuo caux jienv mbuo souv. Yiem naaiv mingh mbuo yietc zungv zipv fin-saeng daaih douc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo njaaux mbuo oc. Baengh orn ndorm, haeqv dangh mbuo fai? Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. A'hneiv nyei zipv mbuo yiem go nyei fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. We just welcome you near or far to be here this morning, worship our Lord. Gaax maaih haaix dauh mienh muoz daauh nzunc daaih naaiv nyei fai? Daauh nzunc nor yie mbuo yaac a'hneiv zipv benx daauh nzunc nyungc. Maaih fai? Anyone here very first time? Dauh dauh duqv daaih nyei oc. Duqv daaih liuz longx aqv. Mv baac mbuo lengc jeiv jangx nziex souv maaih deix mienh mv buatc fai? Naaiv ninh mbuo maaih biei weic gueih gorqv fin-saeng. Duqv taux naaiv daaih mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv se benx Wuonh Fouv yiem Waaic Su Lie, ninh yaac benx yietc dauh fin-saeng gu'nyuoz tengx jienv naaiv I Fongc nyei yietc ong, yaac ninh yaac benx yietc dauh fin-saeng. Taux naaiv dauh Yauh Fuqv Zoih oc, Zoih Gorx ninh yaac benx weic fin-saeng yiem ndiev. Taux mv dauh Gauv ni, Gauv meih benx yietc weic fai? Laengz zingh, laengz zingh mbuo aengx souv nzunc caux jienv meih mv dauh muoz nqaeqv buatc nzunc nyei. Caux jienv souv maah, a'hneiv zipv mbuo oc. Zipv oc. Laengz zingh ninh mbuo caux jienv mingh wuic liuz, ninh mbuo aengx caux jienv njiec naaiv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, ceng mbuo Ziouv, ceng mbuo Tin-Hungh, za'gengh longx haic, dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Jiex daaih mbuo yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung i guanh dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh. Weic zuqc ih hnoi mv maaih mienh lunx mienh, mv maaih daaih tengx nyienz, weic zuqc ninh mbuo maaih norm wuic nor youv jiex. Ninh mbuo mv yiem, mingh saa nzengc ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Mbuo buatc nyei fai? Zoux leiz-baaix aqv, ih hnoi mienh zoqc jiex, mv nangc taux 200 nyei aqv. Aav lamh deix taux maah, mv nangc taux. Mbuo mienh lunx mingh nzengc mingh. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic oc. Ceng mbuo Ziouv, ceng mbuo Tin-Hungh. Ndaangc yie gorngv nyei nor, yie mbuo maaih juqv laanh mienh, mv zeiz juqv laanh oc, juqv laanh mienh mingh. Mbuo gorngv junh zeiv mienh nyei wuic naaic, mbuo haiz jiex fai? Men retreat naaic, men retreat, mbuo gorngv junh zeiv mienh nyei wuic naaic. Mbuo hiuv duqv junh zeiv mienh nyei fai? Junh zeiv mienh naaiv m'jangc dorn hnangv niaa, mv maaih m'sieqv niaa. Mienh gorngv m'jangc dorn nyei wuic. Yie mbuo mingh taux hoqc duqv camv nyungc nyei. Yie mingh yie funx daaih, dangh muonz Jienh fin-saeng njaaux taux gorngv, mbuo zuqc longc mbuo nyei sienx fim yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc. We have to use our faith in everyday life. Naaiv, dangh muonz nyei, dangh ninh hoqc taux mingh bung ndau. Da'nyeic ndorm ninh yaac gorngv taux gorngv, mbuo yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, hnangv taux Ndaa^ni^en ninh zuqc yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Mv baac mbuo yiem wuov, mv baac mbuo mv benx wuov nyei mienh nyungc. Da'nyeic ndorm, nqa'haav muonz ninh njaaux taux yiem Maa^laa^kai Ging-Sou gorngv taux domh mienh caux fu'jueiv oix zuqc horpc. Domh mienh oix goiv fu'jueiv nyei hnyouv nzuonx daaih nitv Tin-Hungh. Wuov ndorm, a'hnoi ndorm aeqv, ninh gorngv taux Yesu paaiv gong bun ninh haengh douh cuotv mingh zoux gong. Mbuo buatc taux maaih ziex norm dorngx ninh mbuo njaaux duqv longx nyei, mv baac yie nzutv zunv daaih dongh nqoi gorngv longx nyei jauv. Mv baac setv mueiz waac maaih buo joux waac jienv jiex yie mv hiuv duqv mbuo mingh nyei mienh zorqv duqv nyei fai zorqv mv duqv. Ninh gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh heuc mbuo. Da'hmz mbuo zuqc mingh tengx mienh. Yie buatc taux nqa'haav laai naaic buo joux waac, yie zorqv duqv jienv nyei jauv, yie zorqv duqv nzengc mi'aqv. Se gorngv naaic maaih waac ndaauv nyei gorngv, mv baac yie gorngv diqv dien eix leiz gorngv yie mbuo jun-zeiv weic naaic se hnangv nor nyei aqv. Jun-zeiv weic mingh taux kungx m'jangc dorn bueix yietc norm cabin hnangv, juangc norm dorngx bueix hnangv. Njien-youh gorngv lorqc, yie mbuo daaih ziangh muonz, ziangh muonz nyei baaux nzung taux lungh njang. Mbuo hiuv nyei fai? We sing all night nyei. You know that, right? You know that mean? Yie mbuo daaih ziangh muonz baaux nzung, dauh baaux baaux, dauh baaux. You see? We sing all night. Each person, after sang, another person continue. So fun. Yie daaih ziangh muonz muangx mienh baaux nzung. Laengz zingh haic. Mbuo nyei Ziouv norm in naaiv za'gengh maaih eix leiz lorqc. Se gorngv mbuo baaux nzung, muangx mienh baaux siang-nzung nor gunv mingh oc. Ok, naaic se gorngv deix jatv nyei waac liuz, bun mbuo m'zing nzang dien nyei aqv. Ih hnoi mv maaih mienh lunx mienh, mbuo kungx mienh gox mienh hnangv, mbuo zuqc gorngv deix jatv nyei waac. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh se gorngv zuangx guoqv daux gaux hnoi, National Day of Prayer. Mbuo mangc taux da'nyeic Chronicles da'7 zaang 14 yiemc wuov mingh. Naaiv se gorngv taux mbuo guoqv zaangc, mbuo deic-bung, Meigaa deic-bung, ninh mbuo duqv liepc maaih ziangx hnoi bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc daux gaux. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv mbuo nyei guoqv-jaa, mbuo deic-bung naaiv maaih daux gaux. Mbuo mv jangx, mv baac maaih ninh mbuo daux gaux henv nyei wuov guanh. Mbuo gorngv prayer warriors wuov, daux gaux henv nyei mienh ninh mbuo duqv dingc daaih maaih daux gaux nyei. Mbuo ganh maiv jangx zuqc hnangv. Mv baac ih hnoi yie dorh daaih gorngv taux mbuo zuangx guoqv daux gaux oc. Mbuo zuangx guoqv se beiv taux Meiv Guoqv deic-bung norm-norm saengv, norm-norm mungv, ninh mbuo maaih daux gaux wuov nyungc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en, tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo bieqc taux Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv. Yie mbuo buoqc zaangc yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo m'normh. Yie mbuo gorngv taux zuangx guoqv daux gaux nyei hnoi, Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie Ziouv nyei bou taan Ziouv nyei waac yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mangc gaax oc. Zuangx guoqv nyei hnoi daux gaux, hnyangx-hnyangx liepc daaih yiem leiz-baaix 5 hlaax saeng-cietv, orn hnyouv mienh sienx ziex nyungc sienx fim daux gaux weic maanc fingx, zoux bieiv nyei mienh caux baeqc fingx. National Day of Prayer is annual US observance held on the first Thursday of May 7, encouraging people of all faith to pray for the nation, its leaders, and its citizens. Se mbuo mangc taux ninh mbuo daux gaux se hnangv nor, ziex nyungc sienx fim, dongh naaiv 5 hlaax saeng-cietv naaiv ninh mbuo maaih daux gaux nyei hnoi, ninh mbuo liepc daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux, mbuo mv hiuv taux lorqc. Dongh ninh mbuo zoux bieiv mienh wuov deix ninh mbuo hiuv. Naaiv se benx longx nyei daux gaux weic mbuo deic-bung, daux gaux weic mbuo baeqc fingx, weic jien-fouv, weic mbuo hungh jaa ziex nyungc oc. Naaiv se mbuo mangc taux hungh diex Donald Trump gorngv se maanc guoqv daux gaux duqv 250 hnyangx. Naaiv se 250 hnyangx nyei Meiv Guoqv deic-bung. Hlo nyei maanc guoqv yiem domh poux nyei dorngx Washington DC, yiem 5 hlaax 17, 2026. President Donald Trump has announced a major national prayer event, 250 Jubilee. It is a major national celebration on National Mall in Washington, D.C., held on May 17. Se douc ih hnoi aqv. Mbuo nyei hungh diex yaac duqv dingc daaih gorngv heuc mbuo yietc zungv zuangx guoqv nyei mienh daux gaux. Dongh ih hnoi mbuo, ninh mbuo post yiem website media gorngv taux ih hnoi zuangx guoqv mienh daux gaux, mbuo deic-bung zuqc maaih daux gaux wuov nyungc. Ninh mbuo daux gaux nyei jauv se maaih haaix nyungc eix leiz mbuo mangc taux ninh mbuo nyei za'eix oc, mbuo gorngv the purpose, the plan wuov. Daux gaux se hnangv nor oc. Guinh nzuonx daaih daux gaux lorz Tin-Hungh caux buih jienv hnyouv lorz jauv weic deic-bung nyei bieiv zeiv. The purpose, to turn to God in prayer, meditation, seeking guidance for the country and its leaders. Daux gaux nyei jauv se oix bun mbuo deic-bung dongh mv sienx Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo gorngv guoqv zaangc daux gaux se hnangv nor, saengv zaangc daux gaux se hnangv nor, maaih mienh camv nyei mv sienx Tin-Hungh. Mbuo daux gaux weic naaiv Tin-Hungh zoux gong haih goiv dongh mv sienx nyei mienh nyei hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. National prayer, pray for the nations, states, cities, towns. Let people turn to God. Weic zuqc daux gaux naaiv longx haic, mbuo mv hiuv mbuo maaih ziex laanh. Meih zuqc daux gaux weic yie, yie daux gaux weic meih. You pray for me, I pray for you. You can change the heart. Nyungc mbuo daux gaux naaic haih tiuv duqv mienh nyei hnyouv. Gorngv laanh mienh mv hnamv Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac meih daux gaux weic ninh, yietc hnoi i hnoi buo hnoi, yietc hnyangx i hnyangx, dinh hnoi ninh haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. See? That person, you think he is not Christian, you can pray for him today, tomorrow, maybe next year, he might turn to God. Naaic se daux gaux nyei jauv se hnangv nor, mbuo Meiv Guoqv deic-bung, mbuo qiemx zuqc daux gaux, qiemx zuqc lorz Tin-Hungh oc. Zungv hnangv mbuo mangc taux Ging-Sou oc, daux gaux se hnangv nor. Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang 24 yiemc, yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Declare his glory among nations, his marvelous deeds among all peoples. Naaiv se daux gaux, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo daux gaux se hnangv zanc nor, oix zuqc maanc guoqv mienh oix zuqc daux gaux, zunh Tin-Hungh nyei mengh, gorngv taux Tin-Hungh nyei mengh, mv zeiz gorngv mbuo nyei mengh, gorngv Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo daux gaux gorngv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei mengh, ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh maanc mienh. Weic taux naaiv, mbuo mangc muonc deix mv douc Ging-Sou nyei waac jangx mbuo doqc jiex daaih gorngv wuov, da'yietv nyungc, zunh taux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv haih orn mienh nyei hnyouv taan Tin-Hungh nyei gouv yiem sienx fim caux lengc jeiv nyei zengh ginx caux daux gaux nyei waac jiex daaih nyei jauv. Proclaiming marvelous deeds. This encourages sharing stories of God's faithfulness, including personal testimony of answered prayer and His action in history. Weic zuqc mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic jiex daaih, ziex doic ziex doic nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, mbuo mangc loz Ging-Sou mingh taux Maa^laa^ki Ging-Sou, maaih ziex laanh mienh zunh Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux Yesu nyei, Tin-Hungh nyei mengh dauh. Maaih ziex nyungc yiem naaic gorngv cuotv oc. See, in the history, we see in the Genesis to Malachi, the Old Testament, they talk about many believers that walk with God, they do the deeds, they preach the gospel, talk about God, what God had done for them. Nyungc mbuo ni, mbuo yiem naaiv mbuo, mbuo mv doic mienh, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung faah feix hmz ziepc hnyangx, mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv zunh Tin-Hungh nyei mengh dauh mengh hoc nyei fai? Mbuo zoux nyei fai? Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo mingh zunh, mingh gorngv bun ganh dauh muangx nyei fai? Mbuo zoux nyei fai? Tin-Hungh hnangv nor tiuv mbuo hnyouv, tiuv mbuo maengc. See, we've been here in America to 30, 40, 50 years. God changed your life. Have you convert to Christianity? God changed your heart, your mind? Are you tell your friend, neighbor about God? What God has done for you? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo jiex daaih mbuo zoux nyei fai? Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc zoux, mbuo maaih, mbuo dorng jienv jaa, mbuo maaih dorn maaih sieqv maaih fu'jueiv, mbuo nyei mengh, mbuo gan Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor, mbuo zuqc mbuox taux mbuo nyei dorn mbuo sieqv hiuv duqv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mv gorngv naaic, haaix dauh gorngv? Mbuo mv douc Tin-Hungh nyei mengh bun ninh mbuo muangx, haaix dauh gorngv? Ga'hlen mienh mv gorngv. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo zuqc gorngv oc, oix zuqc mbuox. Mbuo mangc taux ninh za'eix gorngv taux jangx wuov deix Ging-Sou nyei waac, mouz doic se bun Tin-Hungh nyei njoux en mingh taux norm-norm dorngx, hiuv duqv ninh se nernh jiex yiem zeix daaih nyei maanc muotc. Purpose. The goal is to make God's salvation known everywhere, acknowledging His sovereignty over all creations. Mbuo zuqc bun mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei mengh, gorngv taux Yesu nyei mengh bun mienh muangx, weic zuqc hnoi mienh cingx daaih haih sienx, mienh cingx daaih haih duqv njoux en. Zeiz nyei fai? Mbuo zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo haih sienx nyei fai? Mbuo mv haih sienx. Lomaa Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc maaih mienh mingh zunh mbuox mbuo cingx daaih hiuv. See? Even though back then we, in the old, our traditions, we haven't know Christ, we need someone to tell about God, tell about Jesus to you or to me, then we can get saved, right? Se gorngv mv maaih mienh mbuox mbuo, mbuo hnangv nor haih duqv? The goal is to make God's salvation to everywhere, see? Hnangv nor mbuo cingx daaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong, mienh cingx daaih haih hiuv, daaih haih sienx. Mbuo mangc taux naaiv jienv haic orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, da'yietv nyungc gong mbuo zoux, domh mienh nyei mienh mbuo zuqc zoux. The first family work or mission we have to do at home. Mbuo oix zuqc mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo dorn mbuo sieqv. Se gorngv mbuo mv mbuox naaic, ninh hnangv nor haih mingh? Mv haih mingh. Ging-Sou mbuox taux yie mbuo, nyei hnoi yie mbuo mingh, ninh mbuo gorngv taux mbuo domh mienh oix zuqc mbuox mbuo fu'jueiv, mbuox dorn mbuo sieqv, yietc doic mbuox jiex yietc doic, ninh mbuo cingx daaih haih hiuv. Se gorngv mbuo mv mbuox naaic, ninh mbuo mv haih duqv njoux en, ninh mbuo mv haih duqv sienx. Se gorngv mbuo zoux liangx-ndeic nyanc oc, mbuo gorngv taux oc, farmer wuov, zoux liangx-ndeic nyanc, mbuo ong zoux liangx-ndeic, mbuo die zoux liangx-ndeic, mbuo taux mbuo seix mbuo zoux ndiangx-leic, mbuo fu'jueiv yaac zoux ndiangx-ndeic nyanc. See, our grandparents, if they're farmers, pass to their son, the son pass to their children, generation to generation. Same thing, gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo fih hnangv nyei, mbuo sienx daaih mbuo zuqc mbuox mbuo dorn mbuo sieqv mbuo guaav fun, yietc doic nzipc jiex doic sienx jienv Tin-Hungh mingh. Se gorngv mbuo mv mbuox naaic, dinh hnoi ninh dangx mi'aqv, mv maaih mienh nzipc aqv. Mv zuqc mbuo gorngv taux goiv hnyouv oc, da'faam ginc, Zunh Doic Douh Sou 17 zaang 14 yiemc oc. Se gorngv yie nyei mienh longc dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mbuo gorngv taux mbuo, everyone have to repent. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, and turn from their wickedness ways. Naaiv se gorngv taux mbuo Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc goiv mbuo hnyouv, oix zuqc yienc mbuo eix. Mv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Tin-Hungh nza'hmien, mingh taux Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mv maaih haaix dauh mingh duqv taux. Se gorngv mbuo mingh duqv taux, mbuo zuqc goiv mbuo hnyouv wuov nyungc. Only way you can approach to God, that you are a sinner, you need to repent your heart, your mind. God can forgive you, then you can approach to God. Ging-Sou mbuox taux mbuo jienv nyei oc, naaiv se laanh laanh mienh yiem naaiv seix zaangc mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo longx nyei, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuox taux I^saa^laa^en Fingx, meih mbuo oix zuqc dongh gan yie nyei mienh, yie baeqc fingx oix zuqc guangc waaic nyei sic. Ziouv Tin-Hungh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh mbuox taux mbuo Iu-Mienh, Mbuo zuqc guangc mbuo waaic nyei sic. Mbuo zuqc guangc mbuo loz-maengc, loz-hnyouv, loz-buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo zuqc guangc wuov nyungc. Mbuo zaangc mienv nyei jauv naaic mv haih tengx duqv mbuo. Ih hnoi naaic ninh jiex jienv mingh aqv. Mbuo zuqc gan mbuo Ziouv, mbuo Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo, haih njoux duqv mbuo hnangv oc. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Then I will hear from the heaven and will forgive their sin and will heal the land. Mbuo daux gaux naaic, Tin-Hungh haiz mbuo nyei waac. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo daux gaux naaic, mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux naaic, Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei. So everyone is sit here, you faithfully, you want to pray, you can talk God, God will hear you from heaven. See? Ziouv Tin-Hungh haiz mbuo nyei. Se gorngv mbuo nyei die, mbuo nyei domh mienh, mbuo zoux fu'jueiv naaic, mbuo ndongc haaix caux mbuo domh mienh gorngv waac, mbuo mingh gorngv, Maa, Die aac, yie caux meih gorngv joux waac, tov meih guangc deix ziangh hoc muangx yie. Mbuo nyei, mbuo zoux die mienh, zoux maa mienh, mbuo guinh nzuonx daaih, Dorn aac, sieqv aac, meih gorngv nyungc, die maa muangx jienv aqv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor zoux nor, same thing, God want to hear from you too. Se gorngv mbuo maaih hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh haiz mbuo nyei oc, mienh muoz-doic aac. Biei nyungc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo jangx doqc daaih wuov, da'yietv nyungc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo sienx Yesu mienh mv gunv yiem haaix nyungc dorngx, jangx longx oc. Ging-Sou njaaux taux mbuo, da'yietv nyungc mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Da'yietv mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac cuotv liuz Tin-Hungh mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Humble ourselves. First, we must humble ourselves in the presence of God, recognize that without God we cannot do nothing. Mbuo cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo cuotv liuz Tin-Hungh mbuo ndongc yietc norm nziouv hnangv. Mbuo sienx nyei fai? Tin-Hungh haaix zanc caaiv zuqc mbuo, haaix zanc qiex dangx. Without God, our life very fragile, we just ants. God can step on any time. Mbuo zuqc jangx taux, mv baac mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv, mbuo jangx jienv mbuo nyiemc mauh yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh bouc mbuo faaux. Maaih dauh hungh diex yiem Pharaoh Hungh, mbuo gorngv loz-hnoi yiem Ging-Sou, ninh yiem Ging-Sou maaih dauh hungh diex, baeqc fingx haaix dauh gorngv, Meih oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, zuqc muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv, Yie zuqc muangx Tin-Hungh aqv, yie zoux hungh, meih mv hiuv. You know, his people call, say, tell king, you need to humble yourself, humble yourself. But ninh gorngv, I'm not, I'm the king. See? Ninh mv muangx Tin-Hungh waac hnangv nor, Tin-Hungh bun gaeng bieqc ninh sin benx naang nzong za'naaic daic zanc. See? When you hear God's voice, you have to humble. If you don't humble, God can turn to the king of worms, everything eating king flesh, you know. Gamh nziex daaih oc, mbuo da'nyeic ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Giduc mienh, mbuo zuqc maaih daux gaux. Hnoi-hnoi mbuo zuqc maaih daux gaux. Ndaa^ni^en yietc hnoi daux gaux buo nzunc. See, I, Christian people, were believers, we need to pray every day. Even Daniel, he prayed three times a day. Hnangv nor, mbuo mangc gaax da'nyeic nyungc Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daux gaux yiem zunh doz caux baaux nzung yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Second thing God says, God's people must pray. In addition to preaching and singing, we must be praying church. Mbuo Giduc mienh, mbuo maaih jiu-baang. Mbuo yiem jiu-baang mbuo maaih daux gaux. Yiem biauv mbuo zuqc maaih daux gaux. Gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei daux gaux. Say, we family of church, we need to pray in here or we pray at our home. Individually, you can talk to God. We need to pray. Mbuo zuqc daux gaux nyei, mbuo mv daux gaux naaic, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv daux gaux naaic, hnangv haaix nor tengx duqv mbuo nyei aac? Same thing, mbuo hnoi-hnoi naaic mbuo zuqc nyanc hnaangx, zuqc hopv, zuqc hopv wuom la'haaix, mbuo zuqc nyanc hnaangx la'haaix se dongh naaic aqv. Mbuo daux gaux nyei jauv dongh naaic. Mbuo daux gaux bun mbuo haih maaih qaqv, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou mbuox mbuo da'nyeic nyungc mbuo zuqc daux gaux oc. Da'faam nyungc mbuo zuqc lorz Ziouv, jangx longx oc. Dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx lorz yie, hnamv Hnangv naaic zoux mbuo ziouc haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Seek the Lord, my people who are called by my name need to seek my face, in a way of saying that we need to discover what God's will is for our lives. Mbuo hnoi-hnoi mbuo oix zuqc lorz jienv mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv yiem fatv nyei, se gorngv mbuo lorz ninh, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc. Zeiz nyei fai? God is very close to you. If you would diligently seek God, you will find God. Tin-Hungh mv yiem go, Tin-Hungh yiem fatv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz, mbuo ziouc lorz duqv buatc wuov nyungc. Se gorngv mbuo ga'naaiv ndortv mingh, mangc zuqc i nzunc hnangv mv buatc, mbuo mv faanv lorz aqv, buatc nyei fai? Mbuo zuqc lorz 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 taux buatc. Mbuo Tin-Hungh yaac hnangv nor, fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc lorz taux mbuo Tin-Hungh buatc. Da'feix ginc mbuo duqv hoqc daaih gorngv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc guangc waaic nyei sic. Nqa'haav laai Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^lo^morn, Yie nyei mienh oix zuqc guangc waaic nyei sic. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo zoux gauh camv nyiemc zuiz hnangv. Goiv nzuonx daaih guangc waaic nyei sic. Naaiv se Tin-Hungh gorngv oc, turn from evil. Finally, says God to Solomon, My people need to turn from the wickedness. Therefore, God wants more from us than apology. Then from the wickedness, what God declares. Se gorngv yietc norm nyungc zeiv oc, se gorngv meih zoux dorngc liuz meih nyei auv-jueiv, meih haaix nor zoux? Mbuo jun-zeiv mienh aah! Se gorngv meih dorngc liuz meih auv-jueiv, meih zuqc haaix nor zoux aah? Mbuo zoux jun-zeiv mienh kungx deix dau mangc gaax. Se gorngv mbuo jun-zeiv mienh, mbuo m'jangc dorn, mbuo zoux dorngc liuz mbuo nyei auv nor, mbuo zuqc haaix nor zoux nyei? For instance, if you offend to your wife, then what should you do? You are the man of God. What should you do? Sorry? Okay, maaih ziex dauh gorngv sorry naaic, sung buoz mangc gaax. Maaih i buo dauh gorngv sorry, haaix nyungc wuov deix mbuo gorngv haaix nyungc? Ask for forgiveness. Okay. Aengx maaih haaix nyungc? Oh, okay, nyiemc zuiz. Okay. Se gorngv mbuo dorngc liuz auv-jueiv naaic, yie mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv kungx sorry hnangv, kungx tov zuiz hnangv, it's not enough. Okay. Mienh ndau dorngc liuz, yie gorngv, Oh, I'm sorry, now walk away. Next time, do it again. See? Dorngc liuz zuqc gorngv tov zuiz naaic, dieh nzunc aengx zoux nyei. Tin-Hungh gorngv, You need to stop doing that thing. Stop doing evil. Tin-Hungh haic mbuo zuqc dingh mv nzunc meih tov liuz mbuo nyei auv gorngv, Tov zuiz, tov meih guangc bun yie oc. Naaiv dieh nzunc mbuo mv duqv zoux mingh aqv, zeiz fai? Ziouv Yesu zorqv wuov dauh auv-guaav daaih dorngc zuiz wuov, ninh hnangv nor, haaix dauh yaac Faa^li^si Mienh nanv nzauh la'bieiv zoi wuov dauh hienx nqox nyei auv zorqv daaih. Ninh mbuo ziex dauh nanv nzauh la'bieiv zoi ninh aqv, zong ninh daic aqv. Ninh mbuo taux lorz Ziouv Yesu naaic gaax, Ziouv Yesu, meih hnangv nor dingc dauh mienh zuiz. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh mv maaih zuiz, zorqv la'bieiv zoi ndaangc nor. See, remember? Ziouv Yesu gorngv taux mv joux waac liuz, Ziouv Yesu gorngv, Dingc meih nyei zuiz nyei mienh ni? Biaux nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie yaac mv dingc meih nyei zuiz. Ih naaiv mingh meih mv dungx zoux. See? Meih tov liuz meih nyei auv, sorry, mv nzunc ninh guangc bun meih, dieh nzunc ninh aengx dorngc nor meih hnangv nor zoux, mv nzunc tov liuz, auv gorngv meih mv dungx zoux oc. Dieh nzunc meih zoux nor yie guangc meih aqv. See, you see that? You make mistake again, again. Next time, your wife not trust you no more. She said, If you do again, I walk away from you next time. See? Setv mueiz waac oc. Ih hnoi mbuo da'yietv Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Sacramento. Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv nyei jiu-baang longc hnyouv, longc cong-mengh, longc nzengc za'eix daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei fai? Amen. Today we are the first Iu-Mien church of Sacramento. God be with us in this church was the place where the heart and mind and soul, the person doing praying to God. Mbuo norm jiu-baang mbuo zuqc maaih daux gaux nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc hoqc daaih hnangv jangx Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh tengx mbuo oc. Gorngv nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh guangc waaic nyei sic, Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac zorc mbuo deic-bung longx. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo jiu-baang maaih waaic sic mv benx, mbuo daux gaux lorz Ziouv, laanh nyiemc zuiz bun laanh, Tin-Hungh oix zorc mbuo jiu-baang longx daaih. Aamen. Diuh nzung nyei phone mv zoux gong, wuov jiex se gorngv zoux gong nor, yie heuc nzuonx daaih mbuox Sa'juoh mbuo, mbuo mbenc jienv baamz diuh nzung oc nor. Mv baac nyei phone mv zoux gong nzuonx, gorngv, Naaiv nangv aac, corc mbuo hoqc ziangx nzengc mi'aqv. Yie mv mbuox mbuo, zeiz nor yie bun mbuo dorh nzung mienh baaux. Yie ganh maiv haih nyei aac. Maiv haih, mbuo maaih ziex laanh mienh haih. Yie naaiv haih nqongh deix mbuo yietc zungv sopv jiez sin daaih baaux diuh nzung oc. Naaiv Ging-Sou nyei waac dorh jangx doqc daaih gorngv, Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie Ziouv yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mv zuqc mbuo hoqc hnangv, mv zuqc mbuo sopv daaih baaux oc. All stand up, sing this Bible verse, okay? Naaiv Bible verse oc, dongh jangx mbuo doqc ziouc dauh wuov. Mbuo haih baaux deix zungv baaux oc. Baaux mbuo nyei oc. Yietc, i, buo. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie Ziouv yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yietc zungv gorngv Aamen. Zueiz duqv laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Mv zuqc hnoi mbuo maaih daux gaux, daux gaux nyei jauv se hnangv nor. Ih hnoi jangx jauv zuangx guoqv daux gaux, hoc dauh gorngv National Prayer Day. Mbuo daux gaux nyungc, daux gaux da'nyeic nyungc. Mbuo gorngv people turn to God, bun mienh haih guinh daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo naaiv deic-bung, bun mbuo deic-bung haih guinh daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo deic-bung yaac haih longx jienv faaux, bun yie mbuo nyei hungh diex yaac haih zoux gong, bun hungh diex yaac haih gunv deic-bung gunv duqv longx, bun bieiv zeiv nyei mienh haih zoux longx. Mbuo gorngv mv maaih mborqv jaax nyei bun deic-bung taaih baengh. Mbuo maaih mv deix daux gaux nyei jauv. Yie oix heuc mbuo jiu-baang mienh gox yie naaiv cuotv daaih caux jienv daux gaux. Meih mbuo deix haih souv deix, souv jienv daux gaux, sung jiex mbuo nyei buoz daaih daux gaux tov Tin-Hungh, bun mbuo deic-bung za'gengh longx, mbuo deic-bung za'gengh jorm haic. Mbuo jangx zuqc taux naaiv maaih ziex dorh mbuo Iu-Mienh dongh wuov dorngc deix sic wuov deix, green card nzengc wuov deix, maaih ziex dauh ih hnoi ninh mbuo nzuonx ninh mbuo loz-deic-bung nyei, yiem jienv Janx-Laauv deic-bung. Mbuo gorngv nyiemv wuom-mueic mv cuotv, hnaangx-douz naaic maiv nyanc. Mbuo korv-lienh haic. Mbuo zuqc bun mbuo deic-bung taaih baengh longx faaux. Zeiz nyei fai? Aamen. Nyungc mbuo jiu-baang mienh gox haih cuotv deix cuotv. Yie laengz jeiv heuc mbuo biei buo dauh guaix gorqv fin-saeng caux jienv cuotv. Naaiv youz, yie ong caux dauh domh gorx caux jienv mbuo daux gaux. Gauv ni, gauv meih caux jienv cuotv fai? Meih jaa yie gorngv biei gorqv nor. Mbuo cuotv daaih caux jienv daux gaux oc. Kamv aac, meih zoux jiu-baang mienh gox bieiv yie mbuo chairman, yie bun meih dorh jienv ninh mbuo daux gaux weic deix jauv aqv. Ok, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ganh mbuo mv maaih za'eix, mbuo ganh yaac mbuo mv maaih qaqv. Liuz mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh da'yietv daux gaux weic bun mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei jiu-baang yietc seix oc. Mbuo ih kang jiex mbuo bungx jienv wuov screen nyei oc, dangh daaih mbuo yietc zungv ih kang jiex ih kang. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo juangc jienv yiem naaiv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh nduqc laanh hnangv, nduqc weic Tin-Hungh dongh gunv nzengc maanc muotc lungh ndiev. Ziouv aac, Ziouv ganh zeix naaiv baamh gen, Ziouv ganh zeix yie mbuo baamh mienh daaih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baamh mienh orqv haic, yie mbuo baamh mienh weic laaix zuiz, leih Tin-Hungh nyei go hnyouv ciouv hnyouv cunv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac mingh baaix miuc-fangx, baaix dieh nyungc, yie mbuo leih go Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi yie mbuo ziux Ziouv nyei waac, yie mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, guangc yie mbuo nyei zuiz, guangc yie mbuo nyei waaic sic. Liuz Ziouv oix muangx haiz yie mbuo yaac zorc yie mbuo deic-bung longx. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, dongh yie mbuo deic-bung mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ganh nyei mienh yiem naaiv camv gorx, Ziouv aac, baaix miuc-fangx, sipv mienv, buov hungh, maaih deix yietc nyungc yaac mv zoux. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Yie mbuo ganh nyei fu'jueiv, yie mbuo ganh nyei fun-faqv dongh mv sienx Ziouv nyei, tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih lorz meih Tin-Hungh, bun ninh mbuo sienx meih Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv, hiuv duqv Tin-Hungh dongh haih njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, haih guangc ninh mbuo nyei zuiz, haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Tin-Hungh hnangv. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih Ziouv, kaux Ziouv domh qaqv dongh haih maaz goiv ninh mbuo hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei deic-bung. Yie mbuo deic-bung, Ziouv aac, hungh diex zoux jien zoux fouv nyei mienh, yie mv gorngv yiem haaix weic, yietc zungv Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix gamh nziex Ziouv, bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei cong-mengh za'eix weic gapv zunv dieh norm deic-bung haih zoux horpc, mv zeiz mborqv jaax, mv zeiz bungx cang bungx congx mingh daanh mienh, bun mienh nduov mv lamh kaux dorngx. Ziouv, weic zuqc yie mbuo biaux deic-bung nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ndongc haaix nyei kouv. Yie mbuo yaac oix buatc dieh norm deic-bung longx, buatc dieh norm deic-bung haih hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex, tov Tin-Hungh bun jien-fouv zoux hlo president, zoux nduov nyei zungx yiem naaiv, zoux naaiv gu'nyuoz mungv zaangc nyei, bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, bun ninh mbuo daux gaux lorz meih Tin-Hungh wuov nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux weic nduov nyei bun yie mbuo deic-bung taaih baengh. Ziouv, se gorngv yie mbuo deic-bung taaih baengh, yie mbuo yaac maaih orn-lorqc, yie mbuo duqv njien-youh, yie mbuo mv zuqc kouv, yie mbuo mv zuqc ngorc, yie mbuo mv zuqc nduov nqaatv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo tov Tin-Hungh oc, ih hnoi tov Tin-Hungh dorh yaac yienx jauv yie mbuo nyei jiu-baang. Ziouv Zaangc Diex, yaac nduov nyei tov Tin-Hungh tengx jienv Wesleyan nyei jiu-baang fih hnangv. Ziouv, caux yie mbuo mienh jiu-baang yiem naaiv norm dorngx, dongh qiemx zuqc fin-saeng, dongh qiemx zuqc nduov nyei jiu-baang. Ziouv, nduov tov Tin-Hungh tengx, yaac tengx jienv yie mbuo ganh jiu-baang fai yie mbuo mienh zoux nduov nyei fin-saeng fai zoux jiu-baang mienh gox yiem yiemc gong. Ziouv, bun yie mbuo yaac fih hnangv nyei, bun yie mbuo ganh oix zuqc da'yietv gamh nziex Tin-Hungh ndaangc, bun yie mbuo haih nduov nyei lorz Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc weic fu-sux ganh laanh, mv zeiz weic yie mbuo ganh duqv longx, mv zeiz weic yie mbuo ganh mengh dauh, mv baac weic jiu-baang, weic ganh laanh wuov nyungc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie mbuo nyiemc yie mbuo ganh zoux faix. Yie mbuo oix guangc yie mbuo waaic nyei sic, yie mbuo hnamv maiv benx nyei, yietc zungv yiem yie mbuo hnyouv, yie mbuo hanc nyei, dongh yie mbuo lorz weic yie mbuo ganh nyei yietc zungv guangc. Tov Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv yietc zungv gapv hnyouv, gapv fim gapv eix weic lorz meih Tin-Hungh, mv daan ih hnoi, mv baac norm hnoi dongh yie mbuo lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dor-ziec Ziouv oc, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo kaux yie mbuo Ziouv Yesu Nernh Jiex nyei mbuox, dongh maaih hatc maaz hatc lengc nyei Tin-Hungh, kungx nduqc weic Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo gamh nziex, yie mbuo yaac zuqc nduov nyei lorz Yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex, yie mbuo yietc zungv gorngv, Aamen. Aamen.